Azul fell-awen. Azul, ṣḥab Tizi Raced, azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Ass-agi, abrakadabra. Abrakadabra. Ass-agi terwi fell-awen. Ass-agi ad nexdem ssḥur. Ass-agi ad nexdem ssḥur. Ma ur teḥlim ara, ad wen-xedmeɣ rruqya. Surtout tilawin. L'équipe nationale algérienne xedmen-as ssḥur Imeṛṛukiyen. Alors ihi, ssḥur-agi, ugadeɣ ad yuɣal d ṣṣeḥ. Attention, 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 ad xedmeɣ ssḥur i l'Algérie, ur tettuɣal akk ad terbeḥ akk match. Attention, attention, attention. Ad nexdem ssḥur i l'Algérie, ad nexdem ssḥur. Ad tessusef sebɛa iberdan ar tqerɛet n waman, swi-tt Ḥmed Aberkan. Wa susef sebɛa iberdan ar tqerɛet n waman, swi-tt Ḥmed Aberkan. Ihu, acu nniḍen? Awi-d taṣabunt. Awi-d taṣabunt, am tt-ḥukkeɣ i lisa-inem, ad tzewǧeḍ. Acu nniḍen? Aha tura ma yella yugi wergaz-im, ma yella yeggumma wergaz-im am ixdem lecɣal-nni, aruḥ-d. Ih, a tamɣart, awi-d tislit-im, awi-tt-id. Acu nniḍen? Acu nniḍen? Aya ccix, argaz-iw yekkat-iyi. Arǧu, axef-kas wagi ad t-yečč. Ah, netta ciṭuḥ n ddjaj. Acu nniḍen? Akked umqerqur. Ah, 15 n yum akka uɣal-d, ah? Yerbeḥ a ccix. Alih, ṭa, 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 ṭa. Hop, yers ihi, a tameṭṭut, yers wergaz-im. La, ara ccix, netta yettsemma à petit feu. L'hémorragie daxel uɛebbuḍ-is, ur neẓri melmi ara iɛeddi. Alih, alih, acu nniḍen? Alih, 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 alih. Awa, kečč a Ḥmed Aberkan, ilaq ad truḥeḍ ɣer lḥiǧ. Awi, axaṭer zzin ɛli tmeṭṭut-iw a ccix. Bla Rebbi ma kkiɣ-tt. Mazal ay tkelxeḍ. Ah? Nniɣ-am, wellah ar xedmen-as ssḥur. Iwumi? I Ḥmed Aberkan. Awi, xedmen-as ssḥur, ih. Aw! Amek ara nexdem ihi? Ilaq ad truḥem ar ccix. Awi. Ad xedmeḍ rruqya a ccix. Yelha, yelha, yelha. Ad ken-id-tas teqriḥt. Ad ken-id-tas teqriḥt, ad ken-id-tas teqriḥt. Ad ken-id-tas teqriḥt. Xdem-iyi ssḥur ad ruḥeɣ ar Marikan. Ah, ad truḥeḍ ar Fransa. Wellah ar llant tid yettruḥun ar ccix bac ad ruḥent ar Fransa, bac ad s-d-fken lviza. Llant tid yettruḥun ar ccix, xedment-d rruqya bac ad d-tawi lbak. Ay ajeḥniḍ, ay ajeḥniḍ. Ah, ya ddin n Ṛebbi. Acu d-yeqqimen ay atmaten? Aǧ ad ceɛleɣ tafat, arǧu. Ha-t-an akken i ɣ-rran ay atmaten. Ha-t-an akken i ɣ-rran. Ha-t-an, xedmen-aɣ ssḥur. D ssḥur, muqel, muqel. Oh, ya ddin n Ṛebbi. D acu-t wagi tura? D carnaval. Carnaval. Ih. Acu? Ah? Acu ad d-tiniḍ keččini? Arǧu, ad k-id-sɛeddiɣ, ah. Ah, oui. Tura ad k-id-sɛeddiɣ, tura. Tura ad k-id-sɛeddiɣ, a gma, y a pas de souci. Tura ad k-id-sɛeddiɣ. في فرنسا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في فرنسا. أنا في تواصل دائم مع بعض الإخوة هنا في فرنسا. بإذن الله تعالى، إن وجدنا تذكرة إن شاء الله، غدا أو بعد غد سأكون في الكاميرون إن شاء الله، وسنقوم برقية المنتخب الوطني وكل ما شرعه الله في الرقية الشرعية وشرعه النبي صلى الله عليه وسلم. والله عز وجل هو الشافي، على الله توكلنا، ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم. هذه من عند السبع تاع مالي. Ay, Fransa i yella. Ccix lǧameɛ i Fransa, ad iruḥ ar l'équipe nationale, ad s-ixdem rruqya. Ah, bɣan ad ɣ-sderwcen wigi. Ah, d wigi i ɣ-ikelxen, ya. D wigi i ɣ-yeččan akal, ya. Ah, wissen ssḥur-agi ayɣer ulac-it i Marikan, ulac-it i Fransa, ulac-it akk. Ah, ur t-ttwaliɣ ara dagi nekkini. Wissen rruqya-agi acuɣer ulac-itt? Ula d rruqya ulac-itt. Ula d rruqya jamais tella. Acu ssiɛqa-agi, anda nteddu? Dɣa d gma wagi, ad ɛiceɣ d yiwen am wagi. Lmerruk texdem ssḥur alammi d Kamerun bac ad texser l'Algérie. Ṣafi Zidane, ssḥur i yexdem i yuɣal champion du monde au ballon. Ah? Messi diɣ kif kif. Wa ssḥur akk i leɛben akk. Wid yewwin akk la Coupe du Monde, ssḥur akk i tt-ttawin. Ah? Ah, remarque, la Coupe arabe tewwim-tt. La Coupe d'Afrique ssḥur. C'est-à-dire, ulac akk acu ara d-tafem. Ha-t-a win ara tawim la Coupe d'Afrique. Ha-t-a win ara tawim. Ad tawim iẓẓan. La Coupe arabe, la Coupe palestinienne, maɛlic. Ma la Coupe d'Afrique ur tt-tettawim ara, ya Ɛerbuben. Jamais ad tt-tawim. L'Afrique aux Africains. Kullec ad yeqqim da. Ur yettruḥ ara anda nniḍen. Anda ad tt-tawim ar Palestine la coupe-nni africaine, bac ad ɣ-tessufɣem afwad. Ah? Akka, bac ad ɣ-tessufɣem afwad. Ah, ur tezmirem ara. Ur tezmirem ara ad ɣ-tessufɣem afwad. Ah, nekkni wi nessufeɣ-awen-id afwad. Ama s le silence-nneɣ, ama s la transparence-nneɣ, ama s lefhama-nneɣ, ama s leqraya-nneɣ, ama s nnif, s trugza-nneɣ, ama s tlawin-nneɣ, ama s le savoir-nneɣ, nekkni nessufeɣ-awen-id afwad. Ma d kenwi, ah, ṣafi d ssḥur i txeddmem i Iqbayliyen-agi yettẓallan. Ah, oui. Aḥeqq Rebbi, yelha ihi. Ssḥur-agi-nwen, a xuya, yeǧhed, ah. Aha kan ihi, ssḥur-agi-nwen, a ddin n Rebbi-nwen, aha kan ur ttvaksinit ara, ah. Ah, troisième dose, ah. Ass-agi i tt-id-xedmeɣ. Ah, 16h30 i d-xedmeɣ la troisième dose. Atan Aberkan Ḥmed, annect-ilat. Ata, la troisième dose. Atan certificat de vaccination. Ata. Tagi la troisième dose. Fehmeɣ. Ah. Ruḥ kan ihi xdem rruqya ihi. Ruḥ kan xdem ihi rruqya. A yir zerriɛa. Axdem ihi rruqya ihi. Kan mačči d tissegnit-agi. Ha? Ma ttneḥcam. Am wid, ẓriɣ, ur ttneḥcam ar wid i sen-ismeḥsisen, wid ittazzalen ar ɣur-sen. Wid i sen-ismeḥsisen, wid ittazzalen ar ɣur-sen. Mais c'est incroyable. Wid ttnkurajin diɣen, ad sen-rnun iṣurdiyen, wa s-yawi aqelwac, wa s-yawi timellalin, wa s-yawi tiyuzaḍ, wa s-yawi tameṭṭut-is, wa s-yawi weltma-s. I lkarita am wigi, rrxas am wigi. D iḥeckulen, iḥeckulen. Ayen ulac iḥeckulen dagi Fransa? Jamais akk sliɣ akk s lehdur iḥeckulen ar Iṛumyen. Aql-i xeddmeɣ gar-asen, xedmeɣ waḥed 25 luzinat i iɛedda. Xedmeɣ deg yiḍ, deg wass, jamais sliɣ akk lehdur-agi. Iḥeckulen-nsen d lxedma, au boulot. Iḥeckulen-nsen c'est sérieux. Iḥeckulen-nsen ur ttwecicen ara deg iberdan, ur ṭṭeqqiren ara lewsex deg iberdan, ur ttɣiman ara daxel lǧameɛ, ur ttkellixen ara lɣaci, ur ttblufin ara. Kullec d tidet, kullec d la logique. Anda tellam akka Leqbayel? Ah, lhan wigi. Lhan wigi. A wigi ten-yettabaɛen, lhan wigi. Ad ixdem rruqya i l'équipe nationale bac ad terbeḥ. Akka d lɛilm a ddin n Ṛebbi. Einstein. Ih. Aha, xdem-aɣ-id takeṛṛust n rruqya-agi. Xdem-aɣ-id aportable, xdem-aɣ-id une batterie de recharge, xdem-aɣ-id une batterie de recharge, xdem-aɣ-id la télécommande, xdem-aɣ-id un chapeau, un chapeau akkagi, ḥwaǧeɣ un chapeau. Xdem-aɣ-id yiwen uchapeau akkagi. Xdem-aɣ-id tricot, xdem-aɣ-id, ah? Ay a ddin n Ṛebbi. Ay a ddin n Ṛebbi, ay a ddin n Ṛebbi. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Akka mazal nettabaɛ-iten, mazal nettamen-iten, mazal ḥekmen-aɣ. Rekḍen-aɣ, lxerṭi am wigi rekḍen-aɣ, aɣ-ttkellixen. Ad ntabaɛ leǧwameɛ-nsen, ad ntabaɛ ddin-nsen, taktabt-nni pornographique-nsen i heddren ala ɣef tmeṭṭut. Tameṭṭut d cciṭan, tameṭṭut d aɣyul, tameṭṭut yif-itt weɣyul, tameṭṭut yif-itt weqjun aberkan, tameṭṭut am weqjun aberkan. Wagi d ddin wagi. D ddin wagi. Ad d-tinim d lekdeb. Yella. Ah? Incroyable, mais vrai. Teẓram a Iqbayliyen acu awen-d-iniɣ? Ruḥet ad tvaksinim. Ruḥet ad tvaksinim. Moderna neɣ Pfizer, ruḥet ad tvaksinim. Ad tselkem lwacul-nwen, ad tselkem kunwi. Ur ttaɣet ara awal i ṭṭeḥḥanen-agi. Teẓram d acu sen-ixdem lkuruna? Lkaɛba iɣleq-asen-tt. Lkaɛba-nni uɣur ttazzalen akk 300 milliards d'Arabes, iɣleq-asen-tt. Am akken ɣelqen les bars, ɣelqen leǧwameɛ, kif kif. Ma acu ara m-d-iniɣ, ḥaṣun, kini, ḥerz Ṛebbi idammen n Ɛisa. Wigi ɣ-d-yettarran tarwiḥt. Xedmeɣ-d le vaccin, wwiɣ-as-d yiwen steak cheval. Qliɣ-t-id, ččiɣ-t bien. Rniɣ-as-d ayaziḍ, yewwa. Ad ččen akk at wexxam bien. Ah? Ay, agad Ṛebbi. Waḥeq Ṛebbi, ay atmaten. Aql-i ur xeddmeɣ ara ussan-agi. Waḥeq Ṛebbi, akk ad twalim lxir i d-ittawḍen s axxam, ar d ikuja, rrif n tewwurt, d ikuja kan. D ikuja. Ula d timellalin tuftiyin, d ar iḍelli sekneɣ-as-d i yiwen, isawel-iyi-d nettqeṣṣir, nniɣ-as muqel tura lxir Ṛebbi. Timellalin tuftiyin, acekkar n tmellalin tuftiyin, wwant. Tuftiyin, wwant. Ur ẓriɣ ara nekkini amek akka, d acu s tneslemt-agi, d acu ɣ-d-tewwi, i wacu-yaɣ-tt. Aha kan xdem rruqya, aččar-aɣ-id l'Algérie, zzit uzemmur, zzit n Sango. Aha kan, aha kan xdem rruqya. Neɣ in-as a Ṛebbi ɛezza wa ǧella, ya Ṛebbi ɛezza wa ǧella, aɛṭina zzit, ya Ṛebbi ɛezza wa ǧella, aɛṭina lxebz, ya Ṛebbi ɛezza wa ǧella, ad k-d-ifk iẓẓan. Ad iẓẓan ara k-d-yefk. Ay aɛrab asemmam, ay afuḥan, ay yir zerriɛa, a ccmata, a lebrur. Wagi d Iwaḍiyen i t-yeqqaren. Ad tsellmeɣ fell-asen. Aḥlil, aḥlil, aḥlil. Aḥlil a Ṛebbi ma lhant tigi. Tacekkart i yefka f 5 n ṣṣbeḥ, wasmi akka i d-tṣiḥ, d ssḥur. Ruḥ xdem ssḥur ṭra, wa d Lmerruk i wen-ixedmen ssḥur, ur tesɛum ara ayefki. Ad Fransa, Macron i wen-ixedmen ssḥur, ur tesɛum ara ayefki. Ini-d, ur tettweṣṣim ara ar wayen yelhan. Ur tettweṣṣim ara lɣaci ad sɛun tisita, ad sɛun lmal, ad sɛun. U yerna xas yesɛa lbeɛḍ lmal ur yettergigi am wacu ad s-takrem, kenwi s yinselmen, ḥaca takerḍa. Acḥal n kuriwat i tukrem? Acḥal n tebḥirin i xeddmen yergazen tesserɣem-tent? Ula d irden ass-agi ur nezmir ara ad ten-nexdem. Ttwaliɣ dagi des champs n yirden, nneɛma, l'orge, la farine, annect leɛǧeb, le blé. Deg unebdu yerna jamais sserɣen-ten. Nekkni lukan ad twalim yiwen yeẓẓa nneɛma, a yemma, a yemma, akken ad tferḥem, ad s-tefkem times. Walaɣ un commentaire n yiwet tmeṭṭut, as-iniɣ aḥuddu aḥunnu fell-am. Tesserɣem tizemrin, ulac zzit. Ccah, ulac zzit. Ddeɛwessu n tzemrin i tesserɣem. Ruḥ ad terwum la chaîne. Yerna bla Rebbi akk ad yissin Rebbi, Rebbi-agi. Ma yuɣal ad d-yawi tabidunt. Parce que d yir la race. D yir la race i tellam, d yir la race. Ya ddin Rebbi, dayen, tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.